Tēnā tātou ko Stacey rāua ko Te Manahau Morrison ngā manuhiri o te rā nei, ā, he kaipāpāho, he kaituhi, ā, he tino toa hoki i te whakarauoratanga o te reo Māori. Kei aku rangatira e mihi ana ki a kōrua kua whai wā, ā, nō mātou te whiwhi. Ora. I mua i, i tātou ā, ruku i tēnei wānanga, he whaka, he paku whakamōhio um, atu ki a kōrua me te hunga whakarongo. Ai, kei te ako tonu au i te reo, nō reira kāore e kore ka rongo i te hapa i taku reo. E kī ana te kōrero ko te reo kia rere ko te reo, kia tika ko te reo, kia Māori, engari i tēnei wā pea māku te reo kia rere, mā kōrua te reo kia tika, mā tātou te reo kia Māori. Ah, Ai. kei, Tēnā koe. kei te rere pai, he tika, He Māori rawa atu te whakaaro mai. Tēnā koe. Mihi nui ana ki a koe. Kei te mōhio marika te nuinga, um, engari mō te hunga kāore anō kia mōhio, tēnā kōrero mai ko wai kōrua nō hea kōrua. Nō Rotorua ahau, i tipu ake au i Rotorua, ko Te Manahau Morrison tōku ingoa, uh, Scotty. Ai. Uh, ki te nuinga, um, ko Ngongotahā te maunga, Rotorua nui a Kahumatamomoe te moana. Ko Te Arawa te waka, Ngāti Whakaue te iwi, Ngāti Pūkākī te hapū. Uh, Ah, i um, whanake ake au i Rotorua, i tipu i Rotorua, uh, ka neke mai ki Tāmaki Makaurau i te tīmatanga o, o ngā tau 2000. Mm. Uh, ki te haere ki te whare wānanga o, o Oteha, te kūneka ah, ki Pūrehuroa, uh, ki te, kimi, ki te whai mahi i reira. Uh, nā nei kei tōna tikanga kia noho ki Tāmaki mō te toru tau. Uh, ah, ai, ka taika tōna 20 mā aha tau i muri iho, kei konei tonu. Nō reira, Tāmaki Herehere tāngata, āe, ko Tāmaki Makaurau tēnei, kua here ahau ki konei i roto i ēnei tau 20 aha nei. Ah, tēnā koe te mana. Uh, kāre koe i kōrero mō tō ako i te reo Māori, kāre i tupu ake ki te reo Māori. Āe, āe. Taihoa ake ka, ka kōrerotia tēnā, engari uh, he uri ahau nō te waka o Te Arawa, Tūhourangi Ngāti Wāhiao, uh, nō te taha o tōku paua, nō te waka o Uruao, uh, nō Te Waipounamu, Ngāti Irakehu, Ā, me ngā iwi katoa o te Waitaha. Ko Stacey Morrison tōku ingoa, kia mōhio mai koutou he tokorua māua, kua neke atu te 20 tau māua e, e piri ana, engari māua, māua, kāre i tipu ake ki tō tātou reo Māori. Mm. Ā, i mate au ki te tīmata ki te ako, i au e mm, 21, mm. yeah. Ana, nō reira, ā, e mārama pai ana ki te māia kei roto i a koe, kei roto i te tangata e, e ako tonu nei, engari ko tāku ki a koe, e kore tēnei mea te ako, e mutu. Āe, āe, kei te, kei te ako tonu tātou āe, katoa. Āe, āe, ka tino, um, he tino tauira kōrua ki a mātou, ā, kāore e tipu i raro, i, i raro i te reo Māori, i roto i te reo Māori. Ā, nō reira, tēnā kōrua, he mātanga reo kōrua, ā, heoi, ko wai ētahi o ōu pou whirinaki mm. ā, i te reo Māori, ā, he aha hoki ētahi o ngā tino akoranga kua tau ki runga i a kōrua? Tēnā koe, tēnā pātai, he tino pātai tēnā. Uh, nā taku haere ki te whare wānanga o Waikato ka tīmata au mm, ki te ako i te reo Māori, waimarie au i ētahi Hoa manawanui i te whare wānanga nā rātou nei te kākano o te reo i whakatō ki te whatumanawa. Nā rātou anō hoki i tāuwhiuwhi ki te wai kia tupu kia rea te reo i roto i ahau. Engari ka mihi au ki, ki taku hoa nō Rūātoki ki a Finny Davis, koira, koia taku hoa noho i te tau tuarua, tuatoru hoki o te whare wānanga. Uh, tatū noa ake rā ki a Aramahau Ririnui o Tauranga Moana, koia hoki tētahi manawanui mai. Um, ka mutu i, i waimarie ahau nā te mea uh, i taua wā i te Whare Wānanga o Waikato, i reira ngā taniwha o te reo e mahi ana, Ai. e whakaako ana. Nō reira ko te momo i a Timoti Kāretu, i a Wharehuia Milroy, Ai. i a Pou Temara, Te Haumihiata Mason, Hirini Melbourne. Mm. Uh, koirā aku iho pūmanawa mm. i taua wā. E, nā rātou au i ako. Ai, he momo um, Tērā pea he Māori Avengers tērā ka hui. Koina, tēnā koe, e, tino pai. Ka kī e mātou ko te Jedi Council. uh, nāwai, nāwai ka whakatupu ria mātou e rātou uh, hei Jedi Knight. Ai. Engari ko wera, ko wera momo ko te Jedi Council. Uh, ka mutu, um, i muri i ngā tau o te whare wānanga ka tino whai um, i ngā kura reo e whā o te motu i whakatūria ai i raro i te maru o Te Taura Whiri i te Reo Māori, mm. i te whakamanatanga o te reo hei reo ōkawa o tēnei whenua, ka whai mātou i ngā kura reo uh, kia whanake tonu o mātou pūkenga reo, o mātou mōhiotanga ki te reo, o mātou māramatanga ki te reo. Ā, nā te kaha. o ētahi o mātou ki te whai i ngā kura reo ka piri rawa ki a Te Wharehuia. Mm. Uh, nā wai, nā wai, ka noho ia hei pāpā tuarua ki au. Uh, nui ngā mātāpono me ngā uara o te ao Māori nāna i āta whakaū mm. uh, ki taku whatumanawa. Mm. Ā, taka rawa mai ki tēnei wā ka mihi tonu ki a ia. Ai, mm. tēnā koe. Mm. I tapaina tā māua, mātāmua ki tana ingoa James, mm. uh, James Wharehuia, ko Hawaiki ah, James tā māua, mātāmua, uh, ka mutu nāna hoki te karakia i paihere i a māua mm. uh, i te oh, rā mārena. Nā reira, oh, tērā momo. Mēnā ka kōrero tātou mō ngā Jedi, e koia te Obi-Wan Kenobi. Ki a māua. Katahi tonu korua ka hoki mai te Koroneihana, ā, i reira te kauhau tuatahi o te Arikinui, ā, ko tētahi o ana kōrero ki te iwi Māori, ko te tino rangatiratanga-tia tō reo. Na, ki a kōrua, he aha te tikanga o tēnei, ā, me pēhea tātou e whakatinanahia ai i taua kōrero? Ko te, ko tētahi mea pārekareka ki a māua, i reo Māori katoa. Āe. He tohu tēnā o tana hiahia kia kōrero i tana whatumanawa. Ka mutu te rere o ana roimata, tana kōrero mō tana pāpōuri i te ngaronga o tana pāpā, he ātaahua. He tohu o te reanga hou, ā, he momo tauira hei whai, ā, me kaha tātou. E mārama pai ana au ki taua āhua ki te noho atu tātou me te whakarongo me te whakaaro, oh, kāre au te tino mārama. Engari, he pai ngā whakapākehātanga kua puta mai, he pai hoki te tauira ā, kua whakatakotoria. Ahakoa ā, kai tētahi taumata anō tōna reo, ā, koia tonu te tihi hei whaiwhai atu, mm. te iti kahurangi. Ā, he pai, he pārekareka hoki ki a māua tana, te auaha o tana reo, arā te tino rangatira tia tō reo. He pai tērā, a he ara tērā i te kupu ka kaha kitea i roto i ngā pukapuka. Ka uaua ki ētahi o ngā mātanga wete reo. Ai, ka uaua tērā ki ētahi o rātou, ka noho rātou ka whakaaro ai, ū, taihoa, he kūmuri me te hāngū i te kupu kotahi. Uh, hoi anō, uh, koinei te āhua o ki au nei o te, o te, te tauira o te auahatanga. Mm. Te reo ora. Uh, ah, kia, kia, hea, uh, kia tākaro koe ki te reo, kia raweke koe i te reo. Mm. Uh, kia, kia eke koe ki tētahi taumata matatau, uh, kei a koe te, ngā pūkenga e tika ana kia rawekehia ētahi āhuatanga o te reo. Pēnei i a tātou e raweke nei i te reo Pākehā i ētahi wā. Period. I runga i tō, i runga i tō tātou tino matatau ki te reo Pākehā, nā te mea tupu ake tātou i te reo Pākehā, koirā te reo tuatahi ki a tātou e noho nei. Kua tino tangata whenua tērā reo ki waenganui ki roto i a tātou, ana, ka raweke tātou i tērā reo. Āe. Ka whakatākaro tātou i tērā reo kia hāngai ai ki ō tātou hiahia mō tērā reo. Waihoki te reo Māori, ki au nei, ki eke koe ki tētahi taumata, ā, tino rangatiratanga-tia te reo. Āe. He tino, ah, he, he, he tohu o tō mōhio ki tērā reo, o tō, o tō, o tō, ō whakaaro auaha ki te panoni ētahi āhuatanga o tērā reo. Ahakoa kei te takahi pea koe i ngā ture o te reo, nā wai ngā ture o te reo i hanga nā te Pākehā. Nō reira, ki au nei e kōrero ana koe kia Māori te reo, koirā tētahi tohu mm. o tērā wāhanga o tērā tūātau, kia Māori te reo. Mm. Arā, kia kia āta whakaaro ake koe me pēhea tō whakatairanga i te wairua Māori i roto i te reo Māori. Ka mutu i pā ki taku ngākau Māori, nō reira i whakaaro ake au, tika katoa. Me, nō reira, mēnā e whakatinana ana tātou i tērā tohutohu ana, Kei te kōrero Māori tātou i ngā wā katoa, kei te whāngai tātou i te reo hei reo ūkaipō ki ō tātou kāinga, ā, kei te whakapau wā, kei te whakapau kaha tātou ki tō tātou reo Māori, kei te whai kaha tātou i tō tātou reo Māori. Koina. Ki au nei ko te, ko tana hiahia kia whakatinana i tā tana pāpā i tohu mai ai, tā, tā Kīngi Tūheitia i, i tā Kīngi Tūheitia i tohu mai ai, arā, kia Māori tātou ia rā, ia rā, hei urupare mā tātou ki te kāwanatanga. Iāianei kua āta whakatakoto mai, kua āta whakarārangi mai te, te Arikinui, te Kuini, Ngā Waihono i te Pō, i ētahi tohutohu hei whakatutuki, hei whakatinana. i tā tana pāpā i whakatau ai kia Māori ia rā. Tētahi wāhanga o tērā kia tino rangatiratangatia e koe tō reo. Arā, mēnā hia ana koe kia Māori koe ia rā, ia rā, me kōrero Māori koe. Kia ora. Ia rā, Engari ia rā. kaua e pōhēhē ehara koe i te Māori mēnā kāre anō koe kia whai i tō arero Māori. Engari mēnā e tohe ana koe kia ako, tohea te tohe. I reira hoki ērā atu tohutohu nei, mana motuhaketia te pā harakeke, ērā atu tohu hei whakatinana i tā tana pāpā i kī ai. Āe. Engari me whai, me wero tātou i a tātou, ā, pēnā i a koe, e, e mea ana koe, ka ū au ki te reo mō tēnei uiuitanga, tae mai ki ngā kura reo, noho rumaki ki tō tātou reo, ā, me mātua whai wā, wāhi tātou ki te noho rumaki ki tō tātou reo Māori, wena ngā momo, ā, rauemi, ngā momo taiao ka whakawhanake i a tātou. Kua wheako māua tahi i tērā. Mm. Engari, me, me tino māia, me i mua i tō ruku atu ki te puna, ki te, o te rumaki, ā, me mataku, ka tika, mēnā kāre koe te paku rongo i te mata, mataku, kua roa rawa koe e, e karo ana mm. i tērā mataku, nō reira e pao tōrea, ā, Koina hoki te wairua o tērā kōrero ki au nei. Mm, mm. Te reka hoki o ngā kōrero, tēnā mm. kōrua. Kua 50 tau e whakanuia ana te wiki o te reo Māori. Uh, I ngā tau 50 e heke mai nei, he aha ōu wawata mō te reo Māori? Uh, kia tangata whenua anō te reo Māori mm. kei roto i a tātou, uh, kia matomato, kia rere noa, uh, kia rāngona tō tātou reo hei reo o ia rā, Āe. ā, reo ūkaipō, ā, kia kore tātou e mate ki te kaupare atu i ngā whakahāweatanga, ā, ngā, ngā momo kume o te wā e mea ana ki te kume anō i tō tātou reo Māori ki raro. Tukuna ngā here, tukuna te reo kia rere. Āe. Tōna āhua kua eke te, te tini me te mano ki te waka nei, te, te waka ako reo Māori. Ki a kōrua, kei te tika tonu te kōrero ā, me whakarauora i te reo, me aro pū tonu tātou ā-motu ki te whakarauoratanga o te reo, kua rite rānei tātou ki te eke ki tētahi taumata hou pēnei i te um, whakatangata whenua ai o whakakāinga i te reo Māori. Mm. Kei te kōrerotia Tino pai tēnā pātai. Mm. Tēnā koe. Ki te anau kua ata noho koe ki te rangahau. Ka pai, ka pai. Nā te mea, ā, koina hoki tētahi kōrero i waenganui i a mātou, ko Ruakere Hond, ko Tātere McLeod, ko Ahorangi Rawinia Higgins, i a mātou e whakahaere ana i ngā kura whakarauora mm. i roto i ngā takiwā o te motu. Ai rānei kua tae ki te wā me mutu tā tātou ki kia whakarauora tātou i te reo, me tīmata tātou ki te koke atu i tērā whakaaro ki te whakaaro o te whakaū, o te whakapūmau mm. i te reo ki roto i ngā kāinga, uh, ki runga i o tātou marae. Uh, kua tīmata hoki ki te pērā. Ai. Uh, mēnā ka whakaaro ake ki ngā marae o te wā nei, ētahi marae, oh, me uaua ka rongo koe i te reo Pākehā e kōrerotia mm. ana i ērā marae. Uh, ko ngā mahi kapa haka. Āe. I au e kapa haka ana, i au e haere ana ki te Matatini, katoa katoa ā mātou haratau i roto i te reo Pākehā. Nē. Anake. I āianei, kia tae atu koe ki tētahi haratau kapa haka, ahakoa ko wai te rōpū, kāre e kore. Mai te tīmatanga o te haratau ki te mutunga, reo Māori katoa. Nē. Nō reira, kei te huri haere te ao, engari, ko te mea, e pāpouri tonu ana te ngākau, kāre tonu te nuinga o te Māori i te aro mai ki te reo. Mm. E tokoiti tonu o te reo Māori whānui tonu e mahi nui ana kia ora te reo. Kia kōrerotia te reo, kia rere te reo, kia Māori te reo. Uh, nā reira, uh, me pēhea He aha te rongoā mō tērā? Me pēhea tā tātou akiaki i te whānuitanga o te ao Māori kia huri mai ki te reo? Mm. Uh, āe rānei, me mutu tā tātou aro nui ki a rātou, me aro nui kē ki te hunga e hiakai ana. Ka tautoko i a rātou, ka tuku pūtea ki a rātou, ka hāpai i a rātou i te mea ko rātou te oranga o te reo i roto i ngā tau 50 kei muri i a tātou. Aua! He uaua, nā te mea ko tō māua reanga, He reanga kua wheako i ētahi atu, i ētahi wheako rerekē i a koutou. Mm. Ā, nō reira, ētahi kua, kua mataku, kua pirangi, kua, kua minaka atu ki tō tātou reo, engari ka tae ana ki ngā akoranga, ka tae ana ki ngā pukapuka, ka pao te kanohi i te, i te āhua o te ako, he uaua. Nō reira, me kaua tātou, ahakoa ko Māori Made Easy te ingoa o tana puka, ana pukapuka, me kaua tātou e pōhēhē mēnā he uaua ko, ko tātou te mate, Ai. he uaua. He, he maha ngā mamae, he maha ngā ah, uauatanga kei roto, te, ngā taumahatanga kei roto i tēnei mea te ako i te reo, engari ko tāku ki te tangata e ngana tonu nei, e ngana tonu nei, taihoa ake ka rongo koe i te rongoā o tō tātou reo, ka mirimirihia tō wairua e tō tātou reo Māori. Engari me ūpoko pakaru te karawhiu. Koina hoki te, Tohea te te wairua tohe! tana kōrero. Tohea te tohe, me ūpoko pakaru te karawhiu. Ana te kōrero a te Kuini, kia tino rangatiratanga e koe tō reo. Engari, Kia rangatira i a koe te reo, kia rangatira koe i te reo. Mm, tēnā koe. Ai, tā, ka, ka kōrero pea ki ērā momo taumahatanga. Kua kōrero kōrua i ngā rerekētanga e pā ana ki te ako i te reo Māori mō ngā mm. tauira Māori me ngā tauira tauiwi. Mm. Uh, nā, mō te nuinga o ngā tauira tauiwi, Kāore pea he utu ā-wairua. Mm. Tēnā koe. Ā, mō te nuinga o tātou ngā tauira Māori, āe, ka rongo i, ā, i taua taumahatanga, te whakamā, te uauatanga. Mm. He aha ētahi kupu āwhina mō ngā Māori e rongo ana i ērā momo kare ā-roto? Kua, kua, kua kōrero kē pea kōrua, āe. Pai. Āe. Ko aku kupu āwhina, ko te tūmanako he āwhina, ā, mēnā e kōingo ana koe ki tō tātou reo Māori, e kore tēnā e mutu. Uh, koina te, he akiaki, engari he momo whakatūpato hoki. Mm. Nō reira, āe rānei, ā, ka tae koe ki ngā rā whakamutunga o tō ao, ko tō taua kōingo tonu e, e noho tonu ana ki tō waha. Ko taku wawata mōu, ā, kia kore ai e noho, kia kore tērā kōingo, kōingo e noho hei kōingo noa. Whakatutukihia te wawata, ā, kai te rongo koe i ō tūpuna e karanga ana ki a koe, ā, nō reira kaua e mataku, engari me upoko pakaru te karawhiu, me, Me whakapono koe ki a koe anō. Ko tō ake wairua tēnā e mea ana me mātua ako au i taku reo. Nō reira, ahakoa he uaua, ehara i a koe te hē, engari kei a koe te tikanga ināianei ka aha koe ki te whakamahu i tērā āhuatanga. Tēnā koe. Whakaroa. He uaua, he, he, ehara tēnei te ao waingo noa nei ki te mahi ētahi mahi i te mea ko te nuinga o tātou e whakaaro nui ana ki te oranga o te ia rā, o te ia rā, te kai ki te tēpu, te utu i ngā nama mō te noho. E patua ana te nuinga o tātou e te, te utu toiora. Nā reira, he uaua kia rongo koe i te karanga a tō reo ki a koe i te mea e whakaaro nui ana koe ki te oranga o te ia rā. Nō reira e aroha ana ki tērā āhuatanga e pā nei ki te nuinga o tātou whānau. Nā reira e mārama ana ki te hunga ka kī mai, e kī ana koe me ako koe i te reo, engari ka reo i te wātea ki te ako i te reo. Nā reira, koirā momo Mēnā ka mārama ki te huanui ka puta, akene pea, ka āta whai whakaaro rātou me pēhea te tuki ai i a rātou taua karanga. Engari e mārama ana ki, ki ngā uh, papa toiaketanga, ki ngā pierenukutanga mm. e taupā ana i te nuinga o ngā whānau o tātou matamata huanga kia ako rātou i te reo. Mm. Engari mā te aha i te kupu, mā te aha i te kōrero ngā kupu ruarua noa iho e mōhiotia ana e koe. Ai. Nō reira te reo e mōhiotia ana e koe, kōrerotia. Ai, Tukuna, ai. tukuna. Nā te mea, ētahi o tātou e mōhio ana ki ētahi kupu Māori, engari kāre te, ia, kāre te kōrerotia. Ai. Mm. Nā hoki te kōrero, ah, Kua kōrero au mō te hunga, mō taku aroha ki te hunga kāre wātea ana ki te ako i te reo, engari, arā anō hoki ētahi. Uh, taku ngahi. E hāngai ana te kōrero nei a te, a te Pākehā ki a rātou. Uh, e taea e koe te, te hoiho te ārahi ki te wai. Engari mō te whāinuinu i te hoiho auare ake. Nā reira, ahakoa tō kaha ki te tuku rauemi, te whakarite wātaka, ki te aha atu, ki te aha atu, e whai wāhi mai ai ētahi ki te reo auare ake. Mm. Nā, kua, kia hoki noa ake ki taku kōrero o mua tata ake nei ki au, ā, kua, kua tae rānei ki te wā me aro nui tonu tātou ki te hunga e mate, matekai ana, matemateāone ana ki tō tātou reo. Mm. Koirā te hunga whakarauora i te reo, whakaū i te reo, whakapūmau i te reo. Uh, haere ake nei te wā. Ā, ētahi wā ka, nā te mea kua whakatipu māua i wā māua tamariki ki te reo Māori, Āe. ētahi wā ki te kāre rātou i te mārama ki, ki te waimarie mm. o tērā āhuatanga, engari... Kari whawhai. He Māori noa te. Ā, Kari whawhai. ā. E ka mutu, ko te painga atu, ā, tērā, engari, ā, tērā te wā i ngā marama tata nei, ka tuku pātuhi mai ā, taku kōtiro 17 ngā tau, mea tupurangi noa, i kī mai ia, Māmā, Kei te noho au ki te whakarongo ki ngā manu kōrero me taku harikoa e mārama ana au ki taku reo Māori. Tēnā koe tō whāngai mai i taku reo Māori. Oh, rawe. Nō reira, ki au nei, kāre he tohu mō te reo i tū atu i tērā. Nō reira, me rapu tātou i ngā wā ka, ka rere, ka, ka tū te manawa. Mm, ataahua. Ai. Um, hei whakakapi pea, uh, he mahi ngahau tāku uh, i runga i te āhua o te hōtaka Mata with Mihi, Mihingārangi. Ai. I tākaro rātou ko Pēni, uh, ko Ōrini i tētahi kēmu, arā, ko te ingoa o te kēmu ko te Ka taea e koe te kōrero rangatahi. Nō reira, ka pānuitia e au ētahi kīanga e tino, uh, e kaha whakamahi ana tātou te hunga rangatahi, mm -hmm. uh, mā korua pea e whakamāori. Oh, whakamāori. Ā, ā. Anei, anei, te tauira tuatahi, what the helly? Te tikanga. E tā! E tā! He aha te tikanga? Ai. What the heck? Ah, what the heck. Tiro, Ah, kei te, yeah, mamae ana kei te kōrero pera. What the helly? E tā. Yeah, yeah, e hika, e tā. E tā. Ai. Um, You ate. Puku, yeah, puku kata tēnei. Kei te mārama ia ki tēnei reo, kei te mārama ki tēnei reo. E, e, i, i, tērā te wā i uru mai taku kōtiro ki te waka, i kīia, ah, i tākaro mātou i tēnei tākaro. I kai au. I kai au. I kai au, ai. Um, e, koira te mea, like, kaitoa, tērā no, momo ka, wairua. I was like, Ka? rawe taku mahi. Ah, Ai, ka pai, ka pai. Ai. Ahau, kei runga. Ka pai. Um, bougie? Ā, te panekiretanga. Te panekiretanga, yes, tēnā Tērā, koe. pai, tērā tauira. Ā, ā, tauira whakamutunga. Delulu. Porangi, wairangi, tērā momo. Ā, Tō mōhio katoa. ki te reo o te hunga rangatahi. Ehara tēnei te whakataetae engari kua Jā, toa. oh, Kāre koe i kī mai he whakataetae. Oh, e ngā manukura e rere ana ngā whakawhētai ki a kōrua i ngā kōrero kua uh, whakapuaki i tēnei rā. Otirā i ngā mahi nui whakaharahara kua tukuna e kōrua ki tēnei taonga arā te reo Māori. Kia ora. Tēnā koe. Tēnā koe Waimirirangi, tēnā koe. Oh, mīharo, mīharo te pai o tō reo. Kaua rawa koe e, e whakapāha mai ā, ki au nei pārekareka te whakarongo atu ki tō reo. Tēnā koe. Kia ora, tēnā koe.